Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Hare Krishna. So I was seeing the Jai Radha Madhava. はい、お願いします。Jai Radha Madhava. Jabihari Radha Madhava Kunjabihari Gopi Janavara Devarajana Gopi Janavara Devarajana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamuna Tira Amunachari Yamuna Tira Amunachari Jaya Kunjabihari Radha Kunjabihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Saudi? Saudi. Oh, nice to meet you. My name is Radhika. Radhika Raman, the Tigers. And Hare Krishna. So we are Chaitanya Mangala Mataji, you translating? Yeah. Today I'm the translator. Arigatou gozaimasu. Hi. So we are on the 10th canto, chapter 22, verse 29. はい、今日はシリマッバガバタム第10巻22章。節は29節です。So I will start reading the lines in Sanskrit. はい、 And サンスクリットを一行一行場合
one line, or whole Sanskrit together? Ata gopaha paribrito. Ata gopaihi parivrito. Bhagavan Devaki Sutta. Bhagavan Devaki Sutaha. Vrindavanat Gato Duram. Vrindavanat gato duram. Charayan Gaha Sahagraja. Charayangaha sahagraja. Whoever likes to try. Ata gopaihi parivrito. Paribrito. Bhagavan Devaki Sutaha. Vrindavanat gato duram. Charayangaha sahagraja. Ata gopaihi paribrito. Ata gopai parivrito. Bhagavan Devaki Sutta. Bhagavan Devaki Sutaha. Vrindavanat gato duram. Charayanga Sahagraja. Charayangaha sahagraja. Ata gopai parivrito. Ata gopai parivrito. Bhagavan Devaki Sutaha. Bhagavan Devaki Sutaha. Vrindavanat Gato Duram. Vrindavanat gato duram. Charyam Ga Sahagrajaha. Charayan. Charayangaha sahagraja. You did try? You can try. Yeah, you can. So. We have a guest. Ata Gopahi parivrito. Bhagavan Devaki Sutaha. Vrindavanat Gato Gato duram. Charayan. Charayangaha sahagraja. We have Saori-san, a guest overnight, right? You can stay. So, word to word, Artha. Arta. Sorry, gomenasai, not Artha, Atta. Ata. Sometime later. しばらくして。Gopai. Gopai. By the cowherd boys. 牛飼いの少年たちによって。Parivritaha. パリブリタハ。Surrounded. 囲まれて。Bhagavan. バガバン。Supreme Lord. 至高主。Devaki Sutaha. デーバキースタハ。Son of Devaki. デバキの息子。Vrindavanat. ブリンダーバナート。From Vrindavan. ブリンダーバンから。Gataha. ガタハ。He went. 主は行った。Duram. ドゥーラム。A distance. 距離。Charayan. チャーラヤン。Gazing. Grazing. 放牧して。Gaha. ガーハ。The cows. 牛たち。Sahagrajaha. サハーグラジャハ。Together with his brother Balaram. 兄のバララマと一緒に。Translation by Ziva. 二対さんので、なんか、あれしてるみたい。ミュートお願いします。Okay. Translation. 二対さん、はい、今ちょっとミュート。
F にならない。オフにならない。ならないのうんミュートならないの The mic. なんかすごいエコーが入ってる。 Yeah, we have. どれだろうエコー入ってるよね。 オフにしたい。 And there's a microphone down. And turn it up. Can I see? Get that? あ、二対三あれならないの待って。 Nothing. It's frozen. 須田さん二対三のミュートできますか？ Yeah, we phone froze with the air. うん、ちょっと待ってね。 Okay. I hope you come back, Nita. So, translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Sometime later, the Lord Krishna, the son of Devaki, surrounded by his cowherd friends and accompanied by his elder brother Balaram, went a good distance away from Vrindavan, herding the cows. シルラ・プラブパードの弟子たちによる翻訳です。しばらくして、デーバキーの息子であるシュ・クリシュナは、牛飼いの友達に囲まれ、兄のバララマと一緒に牛を追いながら、ブリンダーバンからかなり離れたところまで行かれた。はい。Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Having described how Lord Krishna stole the garments of the young gopis, Shukadev Goswami now begins introducing description of Lord Krishna's blessings upon wives of some ritualistic brahmanas. 解説です。シュカデヴァ・ゴスワミは、シュ・クリシュナがどのようにして若いゴーピーたちの服を盗んだかを説明してから、今度はシュ・クリシュナが儀式的なブラーフマナの妻たちに与えた祝福についての説明をし始めます。はい。Om Agyanam Timirandasya Gyanam Jana Shalakaya Chakshurulintam Jana Tasmai Sri Guruve Namaha. I will read again. Ata Gopya Gopai Parivrito Bhagavan Devaki Sutta Vrindavanadgato Duram Charayan Gaha Sahagrajaha. Sometime later, Lord Krishna, son of Devaki, surrounded by his coward friends and companions, and accompanied by his elder brother Balaram, went a good distance away from Vrindavan, herding the cows. Having described how Lord Krishna stole the garments of the young gopis, Shukadev Goswami now begins introducing description of Lord Krishna's blessings upon the wives of some ritualistic brahmanas. Om Agyanam Timirandasya Gyanam Jana Shalakaya Chakshurumitam Jana Tasmai Sri Guruve Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Deenabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Sitirala Govinda Sitirala Gopi Vallabha Shishirala Giridhari Gaur Giridhari Radhe Giridhari Sham Gaura Chandra Giridhari Sis Nitai Gora Sundar Nitai Gora Chandra Si Jagannath Baladev Subhadra Maitri Mahalakshmi Narasimhadev. Sankirtan Yagya Ki Jai, Srila Prabhupada, Tosi Bhakti Maharani Ki Jai, assembled devotees Ki Jai. Vancha Kalpatrubhyascha Kripasandhvyevacha Patitana Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Krishna. So, somehow I'm not very lucky getting purports. But it's connected to a very important part, which is a lot of things to say about. Thank you again for allowing me to being given this service to study the Bhagavatam and speak about the Bhagavatam. I hope I will be blessed by the devotees so I can
So my mind, intelligence can be used in their service, in service of Krishna, service of Chaitanya Mahaprabhu. 今日はですね、どういうわけか、なんて言えばいいんでしょうか。今日の解説はあまりたくさんないので、幸運なのか、それともどうでしょうか。しかし、私はその皆さんがここで、ですね、私がここで講義をして、シリマバガバタも一緒にするという機会を与えられたということに非常に感謝しています。私はそのクリシュナとそれからシューチャイタニアへの奉仕を本当にそのマインドと知性を使ってしたいと思っています。So, we're still in 10th canto. It's one of the most beautiful parts of Srimad Bhagavatam when we are meditating on the pastimes of Krishna in Vrindavan. 私たちはまだその10巻のところを勉強しているわけなんですけれども、この10巻というのは本当に美しいクリシュナのその姿のことが書かれてあって、そして私たちはこの遊戯というものを瞑想しています。And that's all this, that is always the sweetest and most wonderful part of our meditation, because it's the goal of our spiritual practice to achieve Krishna in Vrindavan. そして、この箇所というのはとっても甘くて素晴らしい、瞑想、私たちが瞑想するにはとてもいい素晴らしいものなんですけれども、というのは私たちはこのクリシュナ、ブリンダーバンのクリシュナを最終的目的としているからです。So Lord Krishna, in this verse, there's a description that he and his brother Balaram is going to the forest with his friends. で、この箇所で、この29節ですね。ここでクリシュナはお兄さんのバララーマと、そして、友達と一緒に囲まれていろいろしているということが書かれています。And it is described that they prepared to go for some distance into the forest, inside of the forest, with the Lord Balaram and the cowherd boys. で、この森の中にいらっしゃるわけなんですけれども、クリシュナはバララーマと、それからウシカの少年たちと少し距離を持っておられました。And also with the cows. また、目牛とも距離を持っておられました。So they cows deeper into forest, so the cows can graze on a lot of sumptuous amount of grass. そしてその牛たちは森の奥深く入っていって、でその草をはんでいるって食べています。But even though it seemingly, Krishna is playing and enjoying with his cowherd boyfriends, there's always some kind of other educational or other meaning to his activity, which would be beneficial for the humanity at large. そして、しかし見かけはですね、クリシュナとバララーマと、それからその牛飼いの少年たちと楽しんでいるように見えるんですけれども、またその私たち人間のためのその話というものもあります。And it is described here that he is preparing to give blessings to the brahmanas to the wives of the brahmanas, ritual brahmanas. そしてここではクリシュナはブラフマナの妻たちへの祝福というのを準備なさっているところです。And the difference between a Vaishnava Brahmana and the ritualistic Brahmana or the Brahmanas who are interested only in ritualistic activities the difference is the meaning or purpose of their meditation. そしてそのバイシュナバブラフマナとその儀式を重んじるブラフマナの2種類のブラフマナがいるわけなんですけれども、その違いというものはその目的がその違っていると。The ritualistic brahmanas, which are described in this,
or which are being entertained in this part of Bhagavatam are those brahmanas who are performing their spiritual practice and meditation for a purpose of achieving a self-oriented purposes. そしてこのブラフマナたちは精神的な生活を楽しんで、瞑想しているわけなんですけれども、その瞑想の目的っていうのはその自分を中心にしたその瞑想になります。Mainly collect a lot of funds. そしてそれはもういろいろなんていうのかな、資金を集める、お金を集めるっていうそれが目的です。Enjoying the prestige, being a brahmana. そしてまたその自分がブラマナであるっていうことの意見を楽しんで。Being a brahmana in that age was something which was connected to a caste. そして、それはそのブラマというそのブラマナという地位はですね、ある程度そのカースト制度の中でカースト制度の中で結ばれているっていうか、そのような地位にあります。Somehow enjoying the platform being of their distinction, being superior to others. それは自分が他の人よりは少しその上の方であるというそのような感覚を楽しんでいます。But Lord Krishna, in his tender age, decided that he wants to bless the wives of the Brahmana so they can preach to their husbands about real meaning of a Brahmanical life. そしてこの時代において、ですね、ブラマナの妻たちをここではクリシュナはですね、妻たちを祝福して、そして妻たちがその夫であるブラフマをその教育するという立場になります。So, and then there is a description of the idea what Lord Krishna wanted to emphasize is that the position of a human being, advanced human being, and especially Brahmana, is like being a tree who protects others, who gives shade to other living entities. そしてですからこの記述の中で、クリシュナが強調されているってことは、そのブラフマは特にですね、その立場からして他の人たちを守らなければいけない立場にあります。So the Brahmana, he cultivates knowledge and he cultivates a spiritual influence or potency to give other people shelter. そしてブラマナがその他の人たちに対して、保護を与えるために知識を育んで、そしてまた精神的な影響力も育まなければいけません。And give other living entities protection. そして他の生命体に保護を与えるのです。And of course, in this age of Kali, it's a very unusual thing because most living entities are living just for their selfish purposes. そしてもちろんこのカリ時代というのはもう異常な時代であって、大抵の生物たち、生命体というものが自己中心になっています。It is described that the successful meaning of life of every living entity is to use life, wealth, intelligence, and words for a service of other living entities. で、仮時代っていうのはこういうふうに言われています。普通の生命体の成功っていうものは、自分の富とか知識とか、そのようなその力でもって、他の人たちを影響させるという、それがその成功であると言われています。It is wonderful that Srila Prabhupada, with his great mercy, he gave us the opportunity that we didn't understand this meaning, actually, when we joined or when we start becoming bhaktas. But actually, he put us at the most auspicious place in a service of other living entities by distributing books, by doing haranams,
by becoming part of this ISKCON movement. そしてシリプラブパーダはこの時代において本当にその慈悲を持って私たちが理解すべきことバクターのことについて理解することを教えて、くださっていたそれは慈悲によるものであってでもシリラ・プラブパーダのその素晴らしいこの機会を与えてくださってそのイスコンの運動の中で、そのことをしてくださいました。So the real meaning of not only a Brahmana, but every living entity should live in a way. The successful life of any human being on this earth is to live and perform activity in a service of other living entities. That's the perfection of human society. ですからその本当の意味っていうかブラマあるいはその生命体その成功の本当の意味っていうのは人間というものは他の人に対して何か奉仕をする、そのようにして生きています。It is described that there are two kinds of activities in this world, Shreyas and Preyas. この世界では2種類の活動があると言われています。一つはシュレヤス、もう一つはプレヤス。Now, Shreyas, they are the activities which entertain immediate feeling of gratification. シュリアスというのはその中に入って、その満足というものの満足を得るためのものです。And it is compared to children. When we were children, we wanted to play and we wanted to enjoy the immediate feeling of happiness playing with other children. それはその例を挙げると子供と同じであって、で、遊んだりすることによって、すぐにその喜びというものを感じる。それがそのシュレヤスの意味になります。And especially before we go to first elementary school, we have those periods before this, you're 6 or 7 years, you just wake up in the morning and thinking, I want to go play. So you go outside and you have friends usually that play with you. And you play until at night and you don't want to go back home. Mama has to, or father has to go to kind of like force you to come back home to sleep. そして特に小学校7歳とか8歳とかそのような時には朝起きてそしてもう夕方になるまで友達と遊んでで夜まで帰らない、そのような生活をしています。So in an innocent way, this is compared to the kind of nature of the living entity living in this age. Everyone out there is just trying to enjoy immediate pleasure without consideration of like the children, they don't really care about their health. If they eat enough food, they just keep playing and playing in enjoying the game. その、持ちの方法でもってその年代の子どもたちっていうものはもう外で遊んだりただ遊ぼうとして何も考えない健康のことも食べ物がどうなるかとかそのようなことは何も考えずにただその瞬間瞬間の楽しみを楽しんでいるだけです。And so the living entities in material world, they do that. They try to enjoy any kind of thing which facilitates them the immediate sense gratification. They work very hard for fruit of their work. It means they get a lot of money. They concentrate on getting more facility to enjoy the fruits of material life. で生命体も同じようにもう楽しもうとしているわけですから感覚満足のためにそしてまたその結果というものをもうただ楽しむために一生懸命にその働いてですぐにその楽しみを得られることをしようとしています。And because they are all adults and they play sometimes games which are adults games and those games can be very dangerous. They can destroy things. They can destroy themselves. They can destroy the society. They can mislead the society.
they can do so much damage without having a proper information or education in purpose of their life. そして、その大人になったらゲームをするんですけれども、大人のゲームをやるんです。その大人のゲームというのは非常に危険であって、自分も社会もその全てのものを破壊してしまう。で、その自分の状態というものも危うくしてしまって、そしてその自分が何をすべきかっていうのを教わろうとはしません。So that's why Lord Krishna, even in the very tender age and in his leelas, all those leelas of the Supreme Personality of Godhead are always meant to give some kind of a guidance to the living entities from the very core, from the very beginning. そして、クリシュナはなんていうんですかね、幼い、まだまだそういう時代、年齢の時にリーダーをなさりますけれども、そういう幼い頃であっても、クリシュナは思考人格心であられて、で、そこには何か私たちに教えをくださるというか、その教えても私たちにとってはもうとても大切な教え、その教えをくださっています。And the goal is for the living entities, again, to become like a tree, to become a shelter for others, to dedicate their life, words, energy, all their activities to other living entities, and prepare everyone for the prayas, which are the opposite of shreyas, which are the fruits which are being prepared by careful arrangement, careful preparation, and consideration of our spiritual future. で、その生命体のゴールっていうか、目的っていうのは、その他の生命体を守るような、自分が木になって、そしてエネルギーを育て、他の生命体に対して、全てのことをなそうとする。で、そのシュレアスとは全然反対のプレアスっていうのがあるんですけれども、それについて少しお話をしたいと思います。Then we have the four principal activities of humankind: dharma, artha, kama, and moksha. Dharma, religion; artha, economic development; karma, sense gratification; and moksha, liberation. で、原則、人の、本来の原則としては、カーマ、ダーマ、アルタ、モクシャというのがあって、ダルマは宗教原則、アルタは経済発展、カーマは感覚満足、モクシャは解放です。So, even from Brahma Samhita, which is, a text which relates to the most sacred, platforms of spiritual, education, there is a description that even within the realm of Goloka Vrindavan, within the realm of the fundamental, arrangement for spiritual energy, there's a placement for the seeds of giving birth those four principal necessary activities for human nature, humankind. These activities of dharma, karma, artha, and moksha, religion, economic development, sense gratification, and liberation. Those four activities are the essential, undenied. They are there, and they are the important, necessary things which human living entity has to entertain in his life. そして、ですね、ここでは、ブラマサムヒタのところの、ブラマサムヒタで言われていることっていうのは、本当になんていうんですか、とても、性別されること、神聖なものであって、それはもう本当になんていうのか、ゴーローカ・ブリンダーバンとか、ブリンダーバン、そのような場所という、その王国というものについての説明があるんですけれども、そこはもう本当に人が生まれる時に、生まれるためには種が必要なんですけれども、その種が置かれるそのような場所であって、また、そこで、ダルマ、カーマ、アルタ、モクシャっていうのがありますけれども、それは
人とか生命体が楽しむためにはもう拒否することができないその必須条項であります。And so we can have a look how these four human requirements are, what is their pure image, the pure portrait of those activities. Religion itself, for us, for those who practice, service to the Supreme Personality of Godhead, seva, who perform devotional service. For us, religion is love of God. その4つのことはですね、本当にその要求されるべきことで、イメージとしては純粋であるように見えますけれども、宗教的に私たちは、宗教というものは私たちにとっては思考人格心に奉仕をすることであるとされています。Love of God and practicing Bhakti Yoga means to engaging in devotional activity, in devotional service to the Supreme Being. で、神の愛、つまりそのバクティっていうものは、献身的な活動、そして献身的な奉仕なんですけれども、その対象というのは思考人格心です。And the relationship between us and the Supreme Being is also being experienced in more detail in like from like anywhere else is being described or entertained in any other spiritual practice, because we are relating to the Supreme Person in our rasa. So we all develop, we all have some kind of seed within us to relate to Krishna, to relate to the Supreme Personality of Godhead according to our nature. で、私たちはその思考の存在ですね。存在とつながっている関係があるんですけれども、それはいろいろなこといろんなことで、経験していかなければいけないと思いますけれども、その思考人格心っていうかね、と一緒に、ラサでつながっていて、で、私たちの中には、思考人格心クリシュナにつながるその種というものが私たちの中に存在しています。So our religion is that we can relate to God in neutrality, in Shantaras. そして、私たちのその宗教というものは神と一緒にシャンタラーサでつながっています。And in Dasyaras, which means we can be friends of God. で、ダーシャラーサもありますけれども、それから、友達としてつながっているラサもあります。And Vatsalyaras, which means we can even feel parental affection to God. We can see. ワツァラーサがありますけど、それはその親子としての関係でつながっているラーサです。And Madhuryaras means that we can relate to God in conjugal feelings, to love God. で、そのマドゥリアラーサっていうのもありますが、それは神とですね、夫婦愛、男女愛の中で関係しているという、そのような愛です。So this is something from the spiritual practice which is never being offered anywhere else in any other spiritual practices, in the Quran or in Christianity or any Buddhist scriptures, or there was never complete detail of offering of opportunity for the living entity to enjoy his relationship with God in such a vast, wide spectrum. そのリーダーはですね、その何か他の経典、例えばコーランとか仏教の経典とか聖書とか、そのようなものにはもう決して現れないものであって、その完成というのは神との間でのその楽しむ、それが記述されているか示されています。And again, in order for us to qualify ourselves to go in that direction, in that path, we have to follow four regulative principles.
We have to make our body, mind, intelligence, and words and our being to be pure enough to at least be ready to learn, to become a good students of that path. Which means we cannot eat meat. We have to be vegetarians. We have to stay away from sense gratification, and we have to stay away from any kind of gambling, and we have to stay away from especially meat eating, to kill other living entities, interfere with other living entities' existence. So especially that part, vegetarianism is extremely important, because unless we being vegetarians, we cannot entertain, we can never get closer to really be qualified to entertain those values of pure devotion. そしてですね、その資格を持つっていうか、その神とのラーサの関係を持つためには、4つの原則があるんですけれども、いろいろと私たちがその4つの原則を守ることによって、体とか知性とか心、そのようなものが本当に純粋になって、それから私たちは学ぶことができるんですけれども、特に菜食主義者であるということは大切であって、もちろん例えばギャンブルとかいろいろ罪がありますけど、それからはギャンブルをしない、それから何だったっけ、もう一つあったんですけど、そして肉を、他の動物を殺さないという、それはとても大切なことであって、ですから私たちがベジタリアンであることが本当に大切なことであって、それで本当にピュアでなければ、純粋でなければ、クリシュナとのラーサを楽しむことはできない。I was always, when I talk to someone on the street, when I would distribute books and preach to people about vegetarianism, I was always saying, if you live on this earth with other living beings, and if you prepare to violate the existence of another being, you lose the opportunity to have the intelligence to understand that placement of the other human being. So if we kill other living entities, no matter if they are human beings or animals, we canceling within us the skill, the potential skill or potential quality to perceive, to have the cognition, clarity of vision, to perceive the nature of other living entities as they are. So by eating meat, we're becoming extremely blind. Radhika Prabhu? Too long, I'm sorry. Yes, it's too long, and the contents are so difficult. So can you say it short? Okay. Forgive. So should I repeat again? Try to do it? It's better. Okay. So when I preach to others about vegetarianism, 他の人たちに菜食主義について説明するときには、I would emphasize the idea that if I live with other living entities in this world, で、私が強調することは、私たちはもう本当にもう他の生命体と一緒にこの世界で生きているんだということを言います。who also possess their bodies, もうその人たちももちろん自分の肉体というものを持っています。and they have a history and future. で、その人たちは今まで辿ってきたその人生というものがあり、また未来もあります。Everybody is evolving from animals, species of life, and then human being species of life, and then superior human beings of species of life. で、また私たちは動物の生活とか人間としての生活、それから人間よりももっと優れた生命体のその生活っていう、そのようないろいろな種類の中に巻き込まれていきます。So if we are ready to canceling someone's existence by killing that living entity, that animal, or that any kind of living entity, including ants or
flies or even cockroaches. We unless of course the cockroaches are investing our temple and compromises the cleanliness of this temple. But basically we have to be careful to not kill or not to interfere with life of any kind of living entity. で、そのようないろいろな種類のその生命体っていうものは、その自分の存在っていうもの、それを例えば私たちが殺すことによってその存在を消してしまうという、そのようなことをしてはいけないんですね。で、また、私たちはいろんな生命体にも会いますし、その生命体っていうのは、アリとか、その虫とか、ゴキブリって、ゴキブリも含まれてるんですが、私たちはこのお寺でもってゴキブリが今たくさん侵略してきていますので、お寺がちょっと不浄になっているというふうに感じてはいますけれども、私たちはできるだけ殺さないようにして何とかしようとしています。And of course, if some living entities are killing other living entities, for purpose of their sense gratification, they canceling within themselves the ability to understand the other living entities being by killing, by interfering, by committing violence. で、もちろん自分たちの感覚満足のために他の生命体を殺すというようなことをすることもありますけれども、私たちはそのようなことをして、その生命体の未来とか、いろいろなものを私たちがなしにする、キャンセルしてしまうということはできませんので、私たちはそのようなことを他の生命体を殺すっていうものはどういうことなのかということを理解しなければいけません。So we greatly reduce our cognition, the clarity of vision. ですから私たちは他の人たちの他の生命体の認識というものもしなければいけませんし、またそれをきちんとしなければいけないと思います。And by eating meat, by not being vegetarian, we can never aspire to understand the transcendental values of Krishna's pastimes or understanding, really coming closer to understand who Krishna really is. そして肉食をしているような人たちは決してクリシュナのリーダー、そのクリシュナの愛というものを理解するような段階に行くことはできません。That's why our traditions are very advanced, and they're meant for most advanced human beings. ですから、それが私たちのその伝統というものは非常にもう高いものであると思います。それはもう最高のものであると私は思っています。And if we live in our society with someone who we know, and that person may be engaged somehow in some kind of form of consumption of non-vegetarian or cooking non-vegetarian things, we should really carefully reconsider that and preach to all our friends to stop associating with the environment of eating meat or supporting anything for others who eat meat, because there is a great reaction to that. そしてもし、この社会の中にですね、知り合いがいて、そして、菜食主義ではないノンベジテリアンですね。それからそのようなノンベジテリアンの、料理をするような人、そのような人がいれば、私たちはその人たちに対してプリーチ、教えることをして、それでその教えっていうのはそのように他の生命体を殺してノンベジテリアンであるっていうことがどのようなものかということが理解できるように教えなければいけないと私は思っています。So then this example of every human being becoming, a tree which supports and serves others. The greatest example is Chaitanya Mahaprabhu. で、その例として、人間がですね、いろいろとサポートする、支持するというか、助ける、そのようなことで、
最もその素晴らしい教えを私たちにくださったのは、チャイタニア・マハプラブ。その木になるような人ですね。チャイタニア・マハプラブです。And Chaitanya Mahaprabhu, Lord Krishna, who appeared in this age in combination of Radha and Krishna, he presented himself being the greatest of our gardeners. そして、チャイタニア・マハプラブは、クリシュナとラーダが一体となった方なんですが、彼はこの時代に現れてくださって、そして彼は本当にその庭師として活動をなさいました。And he planted so many wonderful trees of devotion, of love of God. 彼は本当にそのたくさんの木を植えられて、それはその献身の木、あるいは神への愛の木を植えてくださいました。And by his influence, his followers and whoever came into contact with him became also affected by this feeling of becoming a tree which produced fruits of love of God. そしてその彼は影響力によって、チャイタニア・マハプラブと接触した人たちがその神の愛を育てるためのその木になる、そのようになるような教えてものを教えてくださって、皆さんそれをそのチャイタニア・マハプラブの影響を受けた人たちはそのような活動をしています。And by his personal example of displaying the service attitude to others. そして自ら他の人にどのように奉仕をするかというのを見せてくださいました。By displaying greatest of humility, example of humility by himself. もう主ご自身が本当にその謙遜の気持ちというものを私たちに見せてくださいました。For example, even though he was the supreme personality of God, he was God. 彼は思考人格心、神の中の最高の神であられるわけですけれども、He refused from others to be called God. He didn't want to be recognized as God. He wanted to be recognized as servant of God and servant of others. 彼はその神と呼ばれることを拒否なさって、そして、ご自分が神の召使い、あるいは他の人たちの召使いと呼ばれるというか、そのことをただお認めになりました。And by engaging in his Harinam, in Kirtan, and in our modern days in book distribution, sharing to other living entities with information which allows others to become shelter for others, to become the trees, and to also distribute the fruits of love of God, which are coming from the trees. そしてそのハリナム・サンキルタンというものを示してくださって、現代では本配りをなされていますけれども、他の人に対してそのシェルター、隠れ家となるような木になるようにと、その木には神の愛が実ることになっている木です。So by distribution of love of God, naturally all the mission of human life and all the requirements of human life, dharma, artha, kama, and moksha, being experienced in their pure platforms, in their pure natures. で、本を、愛を配ることによって、私たちの人生の目的であるダルマ、アルタ、カーマ、モクシャ、その土台となるものが本当に純粋になっていきます。Yesterday, actually the last couple of days, we were distributing the Chaitanya Charitam, a little small book translated by Chaitanya Mangala Mataji. で、昨日はその本配りをして、それはチャイタムリタの一部をした小さな本ですが、それは、私が翻訳した。でも、誰だったっけ、バッツァラさんが構成してくださった本なんですが。
it's so interesting to see, that it's a small little book with picture of dancing group of spiritualists, because there's a Panchatattva dancing with the devotees in Kirtan. But when I give it to this kind of book to any person, I would say, there were 500. What I was saying to people 500 years ago, there was a group of spiritualists in India who would practice meditation by dancing and by chanting, about the love of God, and people were really intrigued. They were really happy. Every single person was really happy to take that little book and put it, to keep it, to hold it in their hands. It was really interesting to see that every single person who took the book away was kind of looking extremely happy. で、ここ2、3日ですね、そのチャイタンチャイタミッタのその小さな本を配った時に、その500年前、いろいろな人たちというか、パンチャタットもそうなんですけれども、キルタンをして、で、インドでもって本当に500年前に、踊ったり、それから歌を歌ったりすることによって神の愛を広めたっていうこと、それが書いてあるっていうか、そのチャイデンチャイデムジの小さな本を配ったんですけれども、その受け取った人たちはとてもそれをもう本当にその話を信じてくれて、受け入れてくれて、手に取って幸せそうに見えました。So our dharma as devotees of Krishna is to follow in footsteps of Chaitanya Mahaprabhu, become a gardener and distribute fruits of love of God. そして、私たちのダルマ、つまり、献身者としてやらなければいけないということは、そのクリシュナへの奉仕をする人になって、そして、チャイタニャ・マハプラブの足跡を、たどる、弟子になるっていうか、にならなければいけないと思っています。And our economic development means that we should acquire only the necessary things which allows us to practice spiritual life and which are safely help us to achieve our spiritual goals. で、経済発展とかいろいろありますけれども、私たちが手に入れなければいけないものっていうのは、本当に必要な人生にとって必要なもの、それから精神生活にとって必要なものを手に入れ、そして安全にその精神的なその目的っていうか、それを達成するようにすることです。Sense gratification, in our sense, is we enjoy performing devotional service. We become so absorbed in a great happiness by distributing Srila Prabhupada's books, by offering our activities and energy to serve the deities, by distributing prasadam to others, by educating others, influencing others. All that is a great happiness for us. で、私たちの感覚満足っていうものはですね、献身奉仕をすること、それが私たちの感覚満足であって、それはとても楽しいことであり、シュリプラブパーダの本を配ったり、それから心臓に対してとてもいいものをオファーする、捧げる、そして他の人に対してプリーチングをして、他の人にその良い影響を与える、そのようなことが私たちの感覚満足です。And that is our sense gratification. その中に感覚満足があるわけですが。Again, I was thinking when I was looking, I was thinking, we are so lucky with Nitai that we were, when we were young, really young, we were living in a van and we were living in a different capsule hotel every day or in a weekly mansion somewhere in Fukuoka or in Kagoshima, Miyazaki or Oita or anywhere. And we were just
chanting our Hare Krishna in the morning, 16 rounds, and then we would take the books and we would go out and all day enjoying meeting people and distributing. And this way, the purpose of life, even without understanding really this great meaning, by the mercy of Prabhupada, we were given the opportunity through a last 35 years or so, engaging in this idea to become a shelter for others. And that should be, we should feel happy about that, actually, you know. I mean, not overly happy, but satisfied, self-satisfaction. Because, you know, not everyone gets that opportunity in life. そして再び、私は考えているんですけれども、ニータイさんと若い時一緒にいたっていうことが、とてもラッキーであったと思っています。毎日、出て行ったり、それからホテルでですね、サンキルターンっていうか、本配りをするために、福岡とか鹿児島、宮崎などの、都市に行ったりして、ニータイさんと一緒に本配りをして、朝起きて、本配りに行く前に16週を唱えてから、出たわけなんですけれども、そのことで私たちはその人生の目的がどういう意味を持っているものであるか、そして私たちはまたプラブパーダの慈悲によってですね、プラブパーダ最後の5年間、本当にみんなのためのシェルター、保護者になってくださって、そしてプラブパーダは満足なさって、最後の5年間を過ごされたと思っています。What is the essential meaning of this movement? You know, I was at 26th Second Avenue. We were meeting with devotees lately, and we were thinking, you know, what is the essence of Srila Prabhupada's mission of ISKCON? You know, what he meant for us to do when he was meeting in 26th Second Avenue in New York City at the Matchless Gift Store, you know. The seed of ISKCON taking birth in those days. そして本当に私たちのこのもう必要不可欠である意味とは何でしょうか。26アベニューだから26番街のところでもう本当にプラブパーダのそのエッセンスというものは何であり、で私はどういう意味であるのかということを思いました。で、その26番街っていうのは、その当時ではイスコンの本当のイスコンの種っていうものを与えるそのような場所になっていました。Srila Prabhupada mentioned, and not only him, but also Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Bhaktivinoda Thakur, books are the basis of spiritual life. シリラ・プラブパーダだけではなくて、バクティベダンダ・サラスバティ・タークルも、お二人とも本が精神生活の基本であるとおっしゃいました。Books are the blood of ISKCON. で、本はイスコンの血であると。And even now, when we take books on the street, it feels really good to be on the street with books. Just that feeling to have books in your hand. And the book already have a address, which is connected to another living entity. 本はですね、シラプラブパーダとかサラスバティの時だけでなくて、今でも本当にそのイスコンへの道、神への道であって、で、私はもう本当にその本を手に取って、いるっていうか、その時にはとても良い気持ちです。Books are the deities of Krishna. 本はクリシュナのディーティ、心臓であります。So we always felt that the book room was another part of the altar, always being worshipped. そして私はいつも思うんですけれども、いろいろな礼拝するためのオールター、祭壇の中に入っているときは、
いつもその本のことも本であるというふうに考えています。And not anyone can enter book room. They'll just sing it on devotee or sing it on leader or a few others. They were able to come inside of the room. ですから誰でもその本の中に入っていくことができる。サンキルタンをやっている人たちでも、本配っている人たちでもみんなその本の部屋っていうか、その本はDT って、説明しているわけですから、本の部屋の中に入っていくことができます。We used to love to open the door and smell the new books. Stop. そしてその私たちがその本の新しい本が来たときにその本の匂いを嗅いで愛を感じています。Smell the new books gives you such an inspiration to distribute, to give them out to other people. でそれは私にとってはその他の人たちに本を配るためのそのなんか新しい本ですから、それで力が与えられます。We used to perform artik to the stock of books, offering incense and lamb and chamara, because the books are Krishna. ですから私たちはいつもその本の山積みされている本にアラティをします。それはもう本がクリシュナだからです。So every temple should always, it's actually not should, but the mission of every temple is to facilitate the BBT, the heart of ISKCON, which is protected, which is actually formally, legally is separated from the ISKCON as a temple. BBT is his own entity. Prabhupada make it this way to protect BBT from any kind of material external influences the temple can go through. So the BBT always stays untouched because the books are the basis and deities are protected, being the basis. お寺はお寺のそのミッションっていうのは、一番のミッションっていうのは、BBT っていうか BBT が持っているその本を守っていくことなんですけれども、BBT とそのイスコンっていうものは別々にしてで BBT は別々に守られなければならない。お寺と BBT は別々に、されなければいけない。それはその BBT っていうものがイスコンにとって一番大切なものでありますから基本となりますので、物質的なことがその BBT の中に入ってくることができないようにするためです。So Prabhupada was thinking, if there's economical crash and the temple, there's no more temple, at least we have BBT, we have books, we can still distribute and continue our mission. ですから、プラブパーダがお考えになっていたということは、そのたとえお寺が破産してしまって、なくなってしまったとしても、BBT は守られなければいけないという考えを持っておられました。So temple is essentially meant to protect BBT. そして、お寺自体が BBT を守らなければいけないんですね。Provide spaces and rooms full of books. そしてその空間とね、置く場所っていうものを用意して、で、本を守ってくれなければいけないのがテンプルの役割です。Not give closet or some kind of, some place somewhere on roof, but give the best room for books. The most beautiful room in a temple should be given to books. それは例えばクローゼットの中とか、それから屋根の上とかそういう場所ではなくて、テンプルの中でも最高の場所を本に与えるべきです。What to speak of removing books from the temple somewhere? ですから本をお寺から取り出して他のところに移すっていうのはもうとんでもないことです。Lord Nityananda would be very upset. He would start throwing stones. ニティアナンダ・プラブはとてももう
頭が混乱しましたっていうのは、その石を投げたということによって。Because our mission is that we are engaged in the service of the society. We are here only on a purpose to help others to taste the love of God, taste the sweetness of love of God. で、私たちっていうか、ニティアナンダクラブのそのミッションというのは、社会とか他の人に奉仕をすること、守りを与えること、そしてまた神の愛、神の甘さというものを与えることです。And we should always think carefully to not derail from this purpose, what we have. ですから私たちはこのニティアナンダのそのミッションというか使命というものから決して脱線してはいけません。To please Srila Prabhupada. でそれはプラブパードを喜ばせることになります。And there's never enough attention being done to Srila Prabhupada's, desires and goals. そしてシラプラブパーダが目的となさったこと、そのことに本当に注目していただきたいと思っています。To get a darshan of Guru, to get a real darshan of Srila Prabhupada, we have to qualify for that. We have to follow a vast amount of purification to be able to get a real darshan of Srila Prabhupada. そして、シラプラブパーダのダルシャンを受けること、そのことはもう資格があるということになりますし、私たちがそこでもってその浄化されて、で本当にそのグルトのそのダルシャンによって私たちが本当に浄化されるという意味になります。So the book distribution mission was always something which gave enthusiasm and life and illumination to every temple. ですから本配りっていうのは私たちにその熱心さを与え、そしてお寺に対して光を与えます。It doesn't matter if we distribute a lot of books or if we can do what we did before. It doesn't matter, but we should keep doing it because there is the self-purification, and it's the greatest example of giving, for the example for others, for the young devotees, but also, always preserving that enthusiasm and that spirit of what we're supposed to do according to Srila Prabhupada's vision. そして私たちは別にたくさんの本を配る必要はないわけですね。そしてそれは自分がどのように本を配ることによって浄化されるかっていうか、で本配りによって私たちの熱心さ、そして浄化されていること、それが保存されることにつながるからです。We don't have to worry. Chaitanya Mahaprabhu will take care of us. 私たちは決して心配する必要はありません。チャイタニア・マハプラブが守ってくださるからです。So I would like to stop right here. If there are any comments, questions, realizations. はい、ここでやめたいと思いますけれども、何か悟りとか質問とかありましたらどうぞ。Thank you, Radhika Prabhu. 聞こえますか？はい。デボーティーの、センスグラフィケーション、その話をしてくれて、すごく啓発されました。それで、どの段階でも、感覚満足は存在しているという感覚満足という訳がいいかどうかちょっとわかんないけど、今の状況で。で、物質的な、ネクターブデボーション、アコーディングバイ。物質的な感覚満足、体、五感を楽しませる利己的な感覚満足が一つ。で、もう一つが、ブラフマンを悟った、苦しみがない。これも一つの小さな喜びっていう段階と、あと、献身者は、その献身方針に関する喜び。さっきのラディカプラバが言ったセンスグラフィティケーションっていうのは、献身方針に携わる喜びのことです。Right?
I didn't understand. Thank you very much for your explanation about the sense gratification. And Nidai-san understood that three kinds of sense gratification. This is completely material sense gratification, and the second is the realized Brahman, that kind of kankaku manzoku, sense gratification. And for the devotees, by observing devotion service, devotee can get a kind of his kankaku manzoku, sense gratification. Understood in these three ways. Yes. You said devotee sense gratification is devotion service. That is sense gratification. Yes. Because we meditate sense gratification to enjoy myself. Yes. That's why. Yes, because we cannot stop. The enjoyment is natural process of every human being. You know, we cannot stop sense gratification. But we can transfer sense gratification into spiritual sense gratification. でですね、私たち全員は絶対に楽しむっていうことをやめることはできない。で、それは感覚満足につながるけれども、私たちはその感覚満足っていうのを物質的な感覚満足から精神的感覚満足に変えていかなければなりません。And also, if someone is engaging in a great pleasure, enjoying the fruits of love of God, then his liberation is not important because he's already liberated. So the moksha is not really wanted. Devotee don't want to go anywhere. He wants to stay in the service of Krishna, no matter where he is. それで、感覚満足っていうか、それに関してですね、神の愛を、経験することによって本当に素晴らしい感覚満足が得られるわけですから、解放されるっていうことでもう解放の、感覚満足を得たいとは思わないように、ディボーティーはなっていきますね。ですから、モクシャはディボーティーは欲しくないというのは、献身者にとってクリシュナへの奉仕がもう最高の感覚満足だから欲しくないと思ってきます。That is pure devotee symptom, right? Yeah, he's not interested in liberation. That pure devotee is symptom. 7 kind of symptom, 6. But how about us? Not pure practice bhakti yoga. How about us? According 純粋な献身者の定義の中にあるわけですよね。この間、チャッチャディバパラブが言ってくれた、純粋な献身者は解放を厭わない、それを求めない。それは純粋な献身者の定義で、純粋な献身者になろうとしている我々にとってはそこはどうなんでしょうかという質問です。And for the devotees, pure devotees, we have 6 definitions, and one of them is a pure devotee would not want any kind of moksha. And for we are not like kind of pure devotees. So for us, what does it mean? Well, we are practicing Vaidhi Bhakti. We're practicing sadhana. So that is the process where we cultivating gradual satisfaction, self-satisfaction in devotional service. By regulating practice, by every day repeating our services to Krishna, our seva, we achieve certain self-satisfaction. で、私たちは毎日サダナをやっていますよね。
ガーディバクティのサダナをやって、で、そのプロセスを、やることによって、だんだんと、自分で満足する、自分の中で満足するということを学んでいきます。それを毎日毎日繰り返すわけですから、その繰り返しの中で何かが自分を満足させている。それが毎日毎日やっているわけです。But we have ecstatic moments. In Kirtan, we feel ecstatic. We feel completely satisfied and happy. でしかし私たちはね、その瞬間的に、もう完全な恍惚状態の満足を得られることができる。We can think sometimes there will be time when this never stops. This moment will continue. 時にはその恍惚的になるその瞬間が、いや、止まってほしくないと思うと思います。And sometimes we have a moment when Krishna looks so beautiful, so incredibly attractive and beautiful. で、そして、クリシュナが本当に美しくて、その魅力的に映る、その瞬間は終わってほしくないと思う瞬間があります。And Krishna is also showing us this is how I look, and there will be time when you're going to see it forever. You're going to see it all the time like that. You're going to see me, all this beautiful, every single moment. ですから、クリシュナは私たちに見せてくださっているわけですね。どのように見えるか。私たちがいつも見ているときに、私たちがどのような見方をしているか。それもクリシュナは私たちに、見せてくださって、教えてくださっています。On a Sankirtan, we feel timeless sometimes. We discussed this before with Nitai Prabhu. That sometimes when you get really ecstatic, you forget where you are. You feel like if I'm in Osaka or in Tokyo or in Fukuoka, you start to feel like you don't really see anything around you. You sound very happy. You feel very ecstatic, and you just see only the people in front of you. The environment doesn't matter anymore. You forget the perception of the environment. And that's actually that's the ecstatic thing, Krishna liberate us from the sense of time, place, and circumstances. And there's only in front of us is the love of God and in our service and feeling, some kind of level of perfection or some kind of image of perfection in front of us, で、サンキルタンをしている時にはその時間とか、それから自分がどこにいるかっていう、そういうような感覚をなくしてしまうような、恍惚的になる瞬間があります。例えば、自分が東京にいても、大阪にいても、福岡にいても、それはもう私たちが本当に幸せになって、ハッピーになっていて、人の前で、いろいろとサンキルタンをしているときに、私たちはその時の感覚が満足しているというのは、もう場所も、いろんな条件というものはもうみんななくなっています。そして、恍惚の感情っていうか、そのようになった時には、私たちは本当に時間と場所から解放されていて、で、そのような段階というのレベルというものを、私たちに私たちを守ってもくださってるんですけれども、見せてくださっています。Marita Bastini, would you like to share something with that? I just have words here. すいません、今来たばっかりちょっと少々内容は分かっていませんけど、ちょっと関係してるかどうか分かんないんですけど、クリシュナと自分との関係、クリシュナが自分に現れるって今、ラリカが言ってたのは本当、そういうことだなと思いますね。特に私たちがクリシュナの方を向けるかどうかだって、クリシュナはいつも私たちのことを見て、常に一緒におられるんだけど、私たちの方が物質的な世界のいろんなことに惑わされて、ふっと見えなくなる。分かってしまう。そっちに気を取られてしまう。だから、すっごい苦しくて自分じゃどうにもならない時って、苦しいなと思うから苦しいなのことを祈れる。だから、クンティ・デイビーはどうかもっと苦しみをくださいと言ったわけですけど、それが本当、究極的なそこ行くんだなっていうふうに思ってます。I'm sorry that I really don't, I just, join here, so I don't know what you're talking about. But you said that Krishna revealed in front of us, wherever we are. So
So actually, Krishna is always with us. Krishna is always in front of us. But just we are the one who don't see Krishna. We forget, because we will by having around us in the this material world. So, but when we are in difficulties, then we remember Krishna. Oh, Krishna help me, Krishna. So that's why the Kunti Devi said and we wanted a hard days always. So we're not like a Kunti, so we can't desire like that. But still, I think that's the goal we have to achieve. I think. Yeah, very nice. So it's 2 minutes before 8 o'clock. はい、8時2分前です。Very, very important making that moment. So for me, 24 hours, that's impossible. Krishna consciousness. Moment. Yeah. So it's moment, remember moment. That's Krishna consciousness. Yeah. So because I experience, that's my point. Thank you. Yeah, that's a great realization, actually, to experience the moment of Krishna consciousness. その、はい、日本語。24時間クリシュナ意識っていうのは、純粋な献身者ですが、それは私たちはバイディだからそういう段階ではないと。でもそういう瞬間瞬間に感じるクリシュナ意識を思い出せる。そこはクリシュナを思い出すということと同義語になると思うんで、それは素晴らしいなと。はい、今日のクラスありがとうございました。ハレクリシュナ。ハレクリシュナ。Thank you, Raji. Hare Krishna. Thank you very much for everyone. Thank you, Mother Tapasini. God bless. ありがとうございます。ハレクリシュナ。Thank you very much. ハレクリシュナ。 Coming to the type of Hare Krishna. Thank you. マンガラさん、通訳ありがとうございました。どういたしまして。ありがとうございました。 Thank you. Chaitanya Mangala Mata suggested last time that I was getting spaced out in a subject, that I should focus on one thing. Did I did better today? Yeah, sometimes very, not only the word, but also the contents are so difficult or philosophically difficult. You have to say it short by short. Then it's really easy to understand. But too much, we'll forget what you said. Thank you. I will. I was remembering that. I was thinking I have to be more focused. I write points. Yeah. Today's point is the Krishna's ecstatic moment. Oh, that's nice. Yeah. あと、マンガラさん、クラス7時半に終わるようにしようっていう話でしたよね。そう。今日45分までになっちゃったね。We should stop class at 7:30. 7:30. Not 8. I'm greedy. Translator. But it was exciting, It's nice to have Nitai Prabhu after a long time in class. Class together with devotees class are great, It's wonderful, Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna.